kwbangma sal train o tongmani yagulo thangnai sogoikha Delhi hasteo aboni yagulo morok nugui mankha tabuk thansa khe thanglaimani yagulo ah jagao thangainai janijar thujaknai thai tei chamung rokni bagui borok tiyar wnglaijak. Nogo tungtung khe thui tongnani jorao borok tabuk bomti khe tongnarok nugui mankha amai kheno kachang mano kachang ya yawi dophani bagui borok tabuk oro thangnai tongo. Masakan driver no kuno kan nasa. Harus diisi perut अरे रुको इधर आओ खाते हुए मत भाई टेस्टी फूड थैंक यू भाई डियर दिल्ली थैंक यू Bye-bye.